Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe molweni. Sizawufunda abaseFilipi namhlanje besine ivesi yesibhozo. Elokugqiba bazalwane, ndithi into zonke ezinene, into zonke ezindilikileyo, into zonke ezibulungisa, into zonke ezinyulu, into zonke ezithandekayo, into zonke eziludumo, lulungileyo, ukuba kukho sidima, ukuba kukho indumiso, zithelekeleleni ezo zinto. I-apostle yayithetha kunye nabazalwane baseFilipi ngoku ithetha nathi eli lizwi lizosikhuthaza kwiintsuku zokugqibela, apho zininzi khona izilingo, zininzi uvuya kokholo lwethu, zininzi iintshutshiso neembandezelo. Uthi ke i-apostle masiye kukujonga kweembandezelo nakwiintlupheko nakwintsalanzima, negative. Masiyeke noba sibe sisithi heyi kudala sithandaza, kudala usithi, sidala sisithi, ezo ngcinga ezo zizo ezizawusisusa elukholweni. Masihlale sibona ukulunga kuyawo, sibone izinto ezintle asenzela zona, ukuthi uThixo luthando, masijonge uthando lwakhe, sijonge ukuthi njena unjani. God is dependable, He's reliable, He's trustworthy. Ayibhalileyo yona eBhayibhileni yakhe uzawuyenza. Zonke izithembiso zakhe, zonke uzawuzenza. Akho nasinye engazosenza, akukho namnye umthandaza angazophendula. Into nayo azenzeki izinto ngendlela esifuna ngayo thina. Nayo unendlela zakhe, his ways are higher than our ways, his thoughts are higher than our thoughts. Akacingi njengathi. Asijonge ukulunga kwakhe. Xa usephakathi kwengxaki, siphakathi kwe-bad times, masitsho sithi the joy of the Lord is our strength. Nehemiah 8. Sijonga kwizinto ezizasakha. Utho ujonga uthi I'm confident I shall see the goodness of the Lord in the land of the living. Uthi kwakuvela ithathe nemisebenzi yakho, into ezivuyo ingqondo yakho nobuhlungu bakho nempilo zakho, uthi nje I can do all things through Christ who strengthens. Nokungaphela la msebenzi, Holy Spirit will lead me, will direct my steps, He will help me, He is my helper. Sibe ne strong faith, sibe ne godly thoughts. Ingqondo zethu zibe nobuthixo, iingqondo zethu mazigcwale ubuthixo, zigcwale nje ngekingdom, masicinge nje ngekingdom of heaven, the unshakable kingdom. Siye kucinga fana uba kukho ile kingdom ekaSathana from pit of hell enamandla udlula the kingdom of heaven. Singecinge kanjalo. Ngathi kwa ujonga izinto ezininzi ezihlayo, ezinegative, ezimbi, ucinge fana uba kukuya uvugqibile ngawo. Hayibo, uzokwenzela into ezintle, uthembekile, ulungile. Masike sijonge ukulunga kwakhe kwi-end times, sijonge izinto ezizasakha ezilungileyo, simpraise. Uthi u-Apostle Paul uthi sijonge izinto zobulungisa bakhe, bokulunga kwakhe, nobuntlo zakhe zobuhle bakhe, ubunyolo bakhe, into ezithandekayo, sizijonge ezithandekayo, ukuthi wazawanithanda uYehova, uyathandeka uYehova, akuzila kalali futhi, uvukile nje ungenxa yothanda kwakhe.
hlela apho uhleli khona, ujonga ukuthi nje apho uhleli khona uyavuka, uphantsi unayo ishelter, uyave shelter. Abanye abanayo. Jonga ezo zinto ke. Nomsebenzi, jonga ezo zinto. Even if umsebenzi uyaphela, yiba nolwakholo lokuthi uYesu uzoyiveza enye indlela. Lo wavula indlela elwandle, anqumla amaSrayeli, uzayivula nakubo indlela. uYesu Kristu. Izinto ezindilekileyo ezibonisa nje ukuthi uyawuvundilekile is not just nje God. He's the creator of this world. Uye olenzile ilizwe. Undilekile, dignified. He does not change. Iyayithethileyo ithethile uzayenza. Silumke indlela esithetha ngayo, ngoba kaloku namaSrayeli athetha izinto ezimbi. Alibala ukuba uYehova wabenzela ntoni. Bagqibelaphi? Xa babelwisa uMoses besithi uMoses ebengekho namangcwaba eyiphutha. Le nto uzosiyeka uba sifele kule ngxaki. Ndithi nathi sithetha kanjalo kuyandithetha. Thetha into ezinegative, sivumelana ne-Antichrist ezothatha ukholo lwethu. Sebelibele, becinga emva. Ingqondo zabo zamaSrayeli zazisemva. Babe sebeyiqhelile laa mpilo yeslavery. Babe sebenala slavery mentality. Abantwana bakaThixo bevuya umoya ombi. Esithi njena nina anideserve ukuthi nihambe niye eKanana. Hlalana apho nihlupheke yipho. Ayinguwe ke lowo nge-end times. Phakama. Rise above your situations. Noba kunzima kanjani, suvuma ndiyokuba njena wena uzohlala kunjalo. Akuzuhlala kunjalo. Yamkela uYesu Kristu uzoyitshintsha impilo yakho. Kholelwa kwilizwi, ungabuyele emva uthi somfunene indaba ezilungileyo wena ubuyele emva. Uthembekile. Uthembekile ngonyama yesixeko sakwaYuda. Uba bengekho njalo ngebaba bakho abashumayeli. Ngebaba bakho abeshumayeli uba bengathembekanga. Abathethi nje ngento abangayazi, bathetha ngoYehova bamaziyo. Bambonile abantu abathetha ngayo. Ndingomnye wabo. Bonile ubuhle bakhe. Hlala, occupy until Jesus comes. Occupy with that building anointing. Occupy with that eager anointing. Oh, hallelujah, hallelujah. And which ought I say, the devil is a liar, will finish strong. What I can see the goodness of the Lord in the land of the living this year. Uthethe izinto ezizakwakha. Ubone ubuhle bukaYehova. Eyokuthi hayi nayo le business izawuphinda itshone nakulo nyaka. Ayizutshona. Nale ndlela ocinga ngayo, nguwe itshonisayo le business. Nale ndlela ojonge ngayo nocinga ngayo, masiyekeni ucinga asiyekeni with that eagle mentality. Rise above the storms. Abimbiki njani. Cinge kude. Godly thoughts. His ways are higher. Not nje. Kuye kuyenzeka. Noba kuthi akwenzeki. Kuyenzeka futhi babakholwayo. Utshilo wathi abakholwayo basoze badanizwe. Bathembele kuye soze